tmurt, berra n tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akkagi, ad nebdu ass-agi aṭṭun amaynut n ubalun Cerɛit i yettɛeddayen di umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, yerna ansuf yes-sen, ansuf yes-wen ddeqs ddeqs ɣef azal ameqqran i nettḥulfu i leɛnaya i d-terram akked lfayda, ncallah, i d-tgumrem deg wayen i nettelḥaq i nnuba-agi n wass-agi. Inebgi lḥerma n wass-agi, nnuba-agi n wass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Barakallahu fik, Lḥaǧ. Salam ɛlikum. Kan akka bla ma nɛeṭṭel bac ad nerbeḥ lweqt-agi n sswalat, s lmeɛna-nsen, aṭas n sswalat i d-yettawḍen taggara-agi limayl, ma d abina nebdu sswal amezwaru. Iseqsay-aɣ-d yiwen gma-tneɣ Ibatna, yiwen gma-tneɣ Kamal Ibatna, iseqsay-d, yenna-d hal yettwaf, yella lferq deg win yettẓallan s ibeddi, ur t-iṭṭif ara leɛder, d win i yesɛan leɛder, meqqer i leɛmer, neɣ yesɛa aṭṭan, yesɛa lehlak, ad yeǧǧel ad iẓẓal s tɣimit, neɣ ad iẓẓal s uttekki, neɣ ad iẓẓal ḥetta s lima, s wallen-is. Hal yella lferq gar taẓallit-agi d taẓallit-agi? Xaṭer tikwal aṭas yiwen yesɛa leɛder. D ameɛdur yesɛa leɛder, anda kan nettḥulfu belli am akken ttwab-nni ixuṣ cwiya, neɣ yenqeṣ cwiya, ad tafeḍ s leɛder, ad yettẓalla s lḥerǧ. Am akken mbeɛd nwala belli lɛibada-agi yella deg-s lmacqa. Mɣir ayen i neɣra, deg wayen deg wawal Ṛebbi, neɣ deg wayen deg imeslayen icbiḥen. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad neckeṛ irkelli wigad-agi i d-yesteqsayen ɣef isteqsiyen yeɛnan tacerɛit, yeɛnan lɛibadat n tgara-agi tẓallit. U ncallah ad d-afen lejwab ar ɣur-neɣ, ncallah, i wakken, amek i qqaren, yeɛni lajwiba d ddwa, ddwa i nutni, i wakken ad sen-yekkes yiwen ugur, neɣ ccek, neɣ kra merra merra d nnaṣa'iḥ am tin twali d awelleh kan. Asteqsi-agi, ṣṣeḥ, yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yehder-d fell-as, axaṭer taẓallit nekkni ilaq s ibeddi. Ilaq ma yeẓẓal lɛebd min arkan ṣṣalat, Ṛebbi iḥemmel ma nbedd ad nɣer awal-is, awal Lqur'an Lkarim di tẓallit. Ɣef wannect-agi yesɛa lajer aṭas, aṭas, ma yili lɛebd ibedd di tẓallit. Ula Ṛebbi, di Lqur'an Lkarim, ma d-ihder tẓallit, yeqqar-d: "Wa aqim, aqim, bedd, bedd ẓẓal." Ur d-yenni ara efk-as lḥeqq-is. Efk-as lḥeqq-is. Lḥeqq-is amezwaru, ad tbeddeḍ. Ulac, yeɛni, nekkni, ma tiniḍ i wakken ad tẓalleḍ, akken ilaq ad tbeddeḍ, ad d-tiniḍ Allahu Akbar. Swaswa, akka. Taẓallit n ubeddi tesɛa aṭas, aṭas n lajer ar Ṛebbi subḥanahu. Ur ilaq ad nẓer annect-agi. Tis snat, Lqur'an ad d-teɣreḍ di tẓallit ur tbeddeḍ, yesɛa lajer aṭas, aṭas ar Ṛebbi subḥanahu. Mačči kif kif ma yili yiwen yeqqar Lqur'an Lkarim ad yebda kan, ma yili di tẓallit ur ibedd, ur yernu ad ibedd. Walakin yezmer lḥal ad d-ɛeddin kra akkagi n lḥalat ɣef yiwen umdan, anda ad yili yehlek, neɣ yezmer ad yili d lmusafer, yeɛya mliḥ mliḥ, ur yezmir ara ad ibedd, yeɛya, ad yili yeɛya, kra akkagi, neɣ meqqer di leɛmer, yewweḍ ɣer 70, 80 sna, ur yezmir ara ad ibedd. Wagi ma yella yeqqim tura, yeqqim, lajer-ines ad t-yawi kamilan, axaṭer mi zik yella yettẓalla asmi yella iṣeḥḥa, asmi yella deg uxxam-is, yettẓalla amek i d-yenna Ṛebbi, amek iwata, yella ibedd. Asmi yuɣal yella lɛudr, amek i d-tenniḍ, yella leɛder, Ṛebbi ad s-yefk lajer kamilan. Ama ma yella yiwen tura, amek i qqaren dagi tura, yuɣal, yeɛni, mačči am win yellan yettẓalla si zik. Ɣef i d-neqqar nekkni lɛebd ilaq ad yili yettẓalla si zik. I wakken Ṛebbi lajer ad s-yefk asmi yeqqim, axaṭer ur yezmir ad ibedd, ad s-yefk lajer-nni i yella yettawi asmi yella mecṭuḥ ibedd. Ɣef wannect-agi taẓallit, asmi yella yiwen mecṭuḥ, kra ma yella ur yezmir ara, ama yeqqim. Wagi mačči kif kif wid win i yettubben seg wasmi yella mecṭuḥ. Ama yuɣal d awessar. Ama akken i lḥal. Ɣef wannect-agi yella lferq. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Yeqqar-d deg yiwen n lḥadit, yeqqar-d: "صلاة القاعد على النصف من صلاة القائم." Atan yenna-d, win ay yeqqimen, ad t-iẓẓal s iɣimi, lajer-ines nnṣ azgen n lajer-ines ma yella ibedd. Alamma kan yella, amek i d-nenna, yesɛa leɛder. Nniɣ-ak zik, zik, amek i d-nenna, yella yettẓalla s ibeddi. Wagi d nnbi ucbiḥ yenna-t-id: "إذا مرض العبد", ma yella yehlek, "أو سافر", yella d amsebrid, "كتب له من العمل ما كان يعمله وهو صحيح مقيم." Ṛebbi, lɛebd ma yella, yeɛni, yettẓalla s ibeddi, yella ixeddem lxir, yella, yeɛni, xaṭer iṣeḥḥa, yella deg uxxam yettẓur, asmi yella yehlek, neɣ yella d amsebrid, neɣ mačči deg uxxam i yella, yebɣa ad iẓẓall amek yella yettẓalla. Ṛebbi s nniya-ines, nniya-agi yella yesɛa si zik, akken i yella, ad s-yefk laǧer kif kif. Ur s-yettṣubbu ara laǧer, atna yeqqim ɣef yiwen n ukursi. Atna nettwali merra merra kra, yeɛni, imɣaren, ma yewwḍen ar 70, 80, ur zmiren ara ad ẓẓallen s ibeddi. Ẓẓallen s ukursi. S ukursi, wigad-agi sɛan laǧer kamel. U lɛulama qqaren-d, wagi ula ma yella yezmer, yezmer keččini, ur yezmer akk, yeɛni, ad yettekki di lqaɛa, ad yeẓẓal akka, ad yeẓẓal s wallen-is. S wallen-is laǧer ad yawi kamel. Lɛulama nnan lukan ad yuɣal ur yezmir akk ad yeẓẓal, ad s-yefk Ṛebbi laǧer kamilan, axaṭer yella yettẓalla seg wasmi yella d ilemẓi, u Ṛebbi subḥanu ad yuɣal ad t-iḥaseb ɣef nniya, kter ma t-iḥaseb ɣef kra n lxedmat n tẓallit, ma yella d tubeddin i ibedd, neɣ d rrukuɛ, neɣ ssujud, ugad-agi akk Ṛebbi subḥanu iḥseb-as-ten asmi yella mecṭuḥ, tura ad ten-iḥseb mi d-meqqer, ad s-yawi nniya, axaṭer akken i d-iqqar Nnbi ucbiḥ: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Ɛebderreḥman. Sswal wis sin, yerna sswal-agi, aṭas n medden i yeḥwaǧen lǧawab deg-sen, bac ṛṛuḥ-nni balak ur s-tehzi ad ten-truḥ cwiya. Incallah. Gma-tneɣ Yidir i Tizi Uzzu yesteqsay-d ɣef widak yettwexxiren tiẓallitin, meɛna ad iwexxer ṭṭhur, lɛaṣer, ad iwet ar lmeɣreb, tikwal ad t-iwet i rebɛa tikkelt n ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, mbeɛd tikwal ma yeɛya, ad t-id-yerr azekka-nni ṣṣbeḥ, tikwal diɣ d ssebba, yesɛa, ilaq ad icucef, yesɛa lǧanaba, u ad iwet telt ayyam, rebɛa ayyam d'affilée, wa yeṭṭafar wa, meɛna, am wakken iban, مع الوقت، لكن الوقت akken mbeɛd i yessawaḍen ttaǧǧan taẓallit. Carrément ttaǧǧan. Deg ssadi-agi, taẓallit ar tẓallit, tis tlata, tis rebɛa, tis rebɛa, mbeɛd uɣal xemsa, ama yuɣal akka ad yeqqim yumayen, telt ayyam, ur tekkes ara lǧanaba-nni, akka d ssebba belli ur ilaq ara, ama yufa-d iman-is, ɛiyadu billah, yettcerk-iten cciṭan, ad yessufeɣ ubrid n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad yekkes taẓallit, nettat i d lsas n ddin. بارك الله فيك الحاج. Ihi, agi t-id-neckeṛ aṭas, axaṭer ula d netta yettẓalla, yeɛni, ɛad mecṭuḥ, walakin yebɣa ad iẓer, axaṭer asteqsi-agi mačči kan kan d-isteqsayen fell-as. Iwala, iwala. Ssebba, axaṭer kul yiwen s ssebba. Balak iwala deg umawal-is, wa t-iqerben, i t-yettirin. Swaswa lḥaǧ, axaṭer nettwali aṭas n ṣṣeḥ, xaṣṣatan ad k-d-yini nekkini, xaṣṣatan tilawin, nekkini, nekkini tura ilaq ad cucfeɣ kul merra, idan ur tcucuf ara ass-nni, ad teǧǧ yiwwas, ad ternu yumayen, telt ayyam, mbeɛd iwɛer ad tt-id-teɣrem, iwɛer i wakken ad tkemmel, cwiya, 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 ad k-d-iniɣ, rubbama yessaweḍ cciṭan lweswas-ines i wakken ad tt-yeǧǧ. Yiwen, yerna tekcem deg uqerruy-nsen, tayemmum ḥram. بارك الله فيك. Afina ad nehḍer cwiya akka. Afina ad nehḍer. Llan wiyaḍ ad d-inin d axeddim-nsen. Yiwen nniḍen d leɛtab. Yeɛya, meskin yeɛya. Yeɛya ɣef 4 n ssaɛa. Ɣef 5 dqayeq, yeɛni, tẓallit neɣ yebbiḍ. Yeɛya. Yeɛya, ad tt-yeǧǧ azekka. Ur iẓul la ṭṭhur, la lɛaṣer, la lmeɣreb, la lɛica, alamma d azekka. Acimi ɛyiɣ, ur tt-ittẓalla ara. Kul yiwen acu n lɛuder. Ttafqen imusnawen, yakk leɛder-agi ad d-nawi ssebbat-agi, ur d-wzen ara, ur d-wzen ara i wakken ad neǧǧ taẓallit, ad nwexxer taẓallit ar uzekka. Xaṣṣatan ar uzekka-agi, tagi akk imusnawen ad tafem d leḥram, lxedma-agi. Ur tt-iqebbel, ur tt-iqebbel ara Ṛebbi subḥanahu. Laǧer n tẓallit mačči d lwuḍu-nni neɣ d lɣusl-nni, wagi d ccerṭ. Ccerṭ i wakken ad kecmeɣ di tẓallit. Ṛebbi ilaq ad tẓalleḍ. Ṛebbi mi d-ihder tẓallit, ihder f lweqt. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ay kul taẓallit tesɛa lweqt. Nnan-d imusnawen ma yella yezmer lmumen tiẓalliyin ay yilin neɣ tiẓulla yellan d ṣṣbeḥ, am ṭṭhur, lɛaṣer, ula qqar ad tiẓall après lɛica neɣ après lmeɣreb. Tigad-ayin deg yiḍ, ula qqar ad t-id-iẓall deg uzal, am lmeɣreb, lɛica, ṣṣbeḥ. Akka i d-qqaren imusnawen. Llant snat deg uzal, llant snat deg yiḍ, yiwet uqbel ad d-icreq yiṭij. Akka i, ma yella ṭṭhur, bɣiḍ lɛaṣer, wagi meqqar aṭas n imusnawen i d-yeqqaren maɛlic, akka yella uxeddim, kada. Lmeɣreb, lɛica, atan iban, atan deg uxxam, kada. Walakin ma yella ssebbat, kul yiwen ad s-yini ssebba-yagi, maɛlic, ssebba-yagi, maɛlic, ad uɣalen ad ǧǧen taẓallit. Ḥaǧa ad d-nernu, yiwen yezmer ad icucef, ama teqsi-agi n lǧanaba, ad iteyemmem, a lɛulama, ad iẓẓal. Yugad ad iteyemmem. D Ṛebbi i t-id-yefkan ssebba. D Ṛebbi i d-yefkan ssebba. Ṛebbi i d-yefkan ssebba. Ur yezmir ara ad ibedd, yeɛya, ad yeqqim, ad t-iẓẓal s iɣimi, mi lweqt, ula qqaren lɛeb s lweqt. Ar imusnawen lweqt d netta i d ṣṣeḥ di tẓallit. Axaṭer ma yella tettaǧǧaḍ lweqt, ad teǧǧeḍ taẓallit. Wagi tban. Tzemreḍ ad d-takiḍ 2, ad d-takiḍ mačči d ttawil. Tura, ɛla kulli ḥal, ad tesɛuḍ 2 n dqiqa, 3, ad teẓẓalleḍ deg yiwen umkan, ẓẓall-itt. Kul ma ad d-trebḥeḍ, akka ur tettaǧǧaḍ ara taẓallit ar tayeḍ, ad yuɣal ass ar wayeḍ, ad yuɣal 3 yyam ar 4 yyam, ad yuɣal ad tt-yeǧǧ taẓallit. Imusnawen qqaren-d ilaq ad neṭṭef mliḥ, mliḥ, mliḥ. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen ubrid, yeǧǧa yiwet n tẓallit, yiwen ubrid di lḥayat-ines, taẓallit n lɛaṣer. Asmi d-yusa yiwen n umennuɣ, ur d kra, yeɛni ijehlen, i lweqt n Nnbi ucbiḥ, yeǧǧa-tt armi d beɛd lmeɣreb. Ṛebbi asmi d-iṣubb laya fell-as, yenna-yas: "حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين." Yenna-yasen: "Ḥafḍet ɣef tiẓulla-nwen." Ass-nni, yiwen ubrid i t-yeǧǧa. U acḥal i t-yeǧǧa? Si lɛaṣer armi d beɛd, armi yeɣreb, yeɛni iṣubb yiṭij, beɛd lɣurub i t-yeǧǧa. Yiwet tẓallit kan, Ṛebbi yenzel-d laya-agi, yenna-yas: "حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى." Yenna-yas: "Balak ur truḥ tiẓalliyin-nwen." Tagi yiwet tẓallit. Acu d-nini nekkni ma yella yiwen ad yeǧǧ taẓallit ar tayeḍ, tayeḍ ar tayeḍ, ur d-yusa ad nexdem akka, ilaq ad nexdem tayammum, ad neqqim ma yella ur nezmir ara, ad neẓẓall cwiya cwiya, arma kfan, xaṣṣatan ass ar wayeḍ, wagi ur ilaq ara, mačči d lḥaǧa yeɛni yelhan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ssual i d-iteddun gma-tneɣ i lɣerba, gma-tneɣ Nurdin, ad s-nessaweḍ sslam, iseqsay-d, axaṭer aṭas n waṭṭan llan di tmura, akken tura ruḥen ḥetta lɣerba, ruḥen. Iqqar-ak, acu lḥukm n tẓallit, acu teqqar ccerɛit, iẓẓall-it yiwen, ccix d limam, ixeddem lbidɛat. Lakin ṣṣwaleḥ akkenni, neẓra lbidɛa-agi, ma mwafaq lɛulama fell-as, ma mwafaqen, axaṭer llan kan lɛibad akkenni, ad yessufi ad d-yini yiwen d lbidɛa, dayen, ad tuɣal d lbidɛa, yerna ṭṭaleb mxalaf lɛulama fell-as, wa s-isemmi lbidɛa, yella wa ara s-isemmi ssunna, kif ara ɣef sin imusnawen, lɣusl yawm Ɛarafa, yiwen yenna-d d ssunna, yeɛni Ccix Lislam, yella wayeḍ deg ineggura-agi, yenna-d d lbidɛa. Hada kan yiwet temsalt. Yiwet temsalt. Yeɛni amezwaru-nni ar uneggaru-agi, ur yeǧǧi aqarra gar-asen. Tura anwa ṭṭfeɣ, d wagi neɣ d wagi? Bac ad neḥṣu belli tikwal illa amxalef-agi ttemxalafen imusnawen, mačči ɣef yiwen ṛṛay. U yerna ibeddi-agi, bac ad nebdu, ad yegzem yiwen tamsalt, ilaq ad nebdu lbidɛa, d ṣṣeḥ-agi d lbidɛa, mi d-nebda akka d lbidɛa, ccix-agi d ṣṣeḥ ixeddem lbidɛa, balak xaṭer yiwen, ma refden imẓulla ifassen-nsen beɛd taẓallit, ad dɛun s Ṛebbi, akken atan ixeddem lbidɛa, wala d limam mubtadaɛ, u yerna llan wid akken d-yenna ur tẓudd ara tẓallit. Wayagi ṭṭuqet mliḥ, a Ccix Ɛebderreḥman, di tmurt-nneɣ, mada bina ad ibedd yiwen, ibeddi ṣṣeḥḥan ar tizi n wass-a. Barakallahu fik, Lḥaǧ. Wagi d asteqsi i yeḥwaǧen tadwilt weḥd-s. Axaṭer atan tamsalt tamezwarut, mačči d yiwen i d-yekkren ass-agi, ur yeɣri ara ccṛeɛ, ur iǧalet ar lɛulama, u rubbama yessen kan kra n leḥruf. Yessen yiwen n ṛṛay. Yiwen n ṛṛay, u ma yella yessen-it mliḥ, axaṭer rubbama ur t-yeɣri ara yakk. Deg tussnin i yesla, ssawḍen-as-t-id, ad d-yas ad yeḥkem ɣef limam, neɣ ad yeḥkem ɣef yiwen, yeɛni ay yettderrisen, neɣ ɣef yiwen umusnaw, ad k-yini tagi d lbidɛa. Awalen, wagi ilaq akk ad nawi seg-s. Mačči win d-ikkan yettẓalla, neɣ yerra tamart, neɣ kada, d netta i yettu. Tagi yiwet, axaṭer ma yella ntabaɛ ayen kan. Tis snat, aṭas ad ruḥen ar limam, ur ẓran ara belli limam, ma yella tferqeḍ limam, ad tferqeḍ lǧameɛ. Ad tferqeḍ tajmaɛit, ad yuɣal yiwen baba-s akked mmi-s, ad d-tenniḍ lfitna annect-ilat. Keččini wala rubbama mačči d lbidɛa aṣlan. Rubbama kan ad nwali mliḥ mliḥ, ad naf yeɛni ur yewwiḍ ara wakken ad d-nini tagi d lbidɛa. U rubbama ad d-nini, d-nniḍ xtalfen imusnawen fell-as. Kečč ad d-txedmeḍ fitna daxel n lǧameɛ. Ad tferqeḍ inselmen, ad tferqeḍ tiwaculin, ad txedmeḍ aṭas, aṭas. Wagi yaxi ad iẓer deg uxxam ɣef iman-is. Wagi ixedmen akka, ad iruḥ ad iẓer deg uxxam. Asmi imusnawen heddren-d ɣef timsalin-agi s leɛqel-nsen, am ccix lislam-agi Ibn Taymiya, ccix ameqqran, asmi t-steqsayen ɣef wannect-agi, ur d-yeǧǧi akkagi kan ad sen-yini, ah, ǧǧem taẓallit, tettẓallam ar deffir winna, ǧǧem lǧumuɛa-nni, seqṭet, ruḥet ẓallet anda nniḍen, ur ttẓallam ar deffir lɛid. Yiwen ubrid steqsan-t akkagi aṭas, yeɛni, n talamid-ines, nnan-as, ya imam, atan kra bɣan ad menɛen limam i wakken ur ixeddem ara lǧumuɛa neɣ ṣalat lɛid, ass n lɛid-nni, taẓallit-nni n lɛid, axaṭer-nni yesɛa lbidɛa. Acu ad d-tiniḍ ya imam? Ad nruḥ ad nwali acu d-yenna Sidna Ɛumar swaswa di tektabt-ines. S wawal, d taktabt tamezwarut, umi qqaren Fatawa Lkubra, xemsa n tektabin, lmujelled amezwaru, ljuzء الأول, ad truḥeḍ raqem lfetwa, lfetwa-ines, yeɛni uṭṭun-ines 126, ṣṣefḥa 170, ad teqsi akka s usugen, amek i d-nenna. Acu sen-yenna? Yenna-yasen: ليس بدلا من صلاة العيد والجمعة وإن كان الإمام فاسقا. فاسقا. Ini-as: وكذلك ليس لهم ترك الجمعة ونحوها لأجل فسق الإمام، بل عليهم فعل ذلك خلف الإمام وإن كان فاسقا. Lmeɛna-ines ilaq ad ẓẓallen si deffir, uma yella yesɛa lbidɛa-agi, yesɛa lfusuq-agi. Ikemmel kter n wannect-a. Wagi d ssnen mliḥ, wagi ixeddmen fitana. Yenna-d: وإن عطلوها لأجل فسق الإمام كانوا من أهل البدع. Yenna-d ma yella atan wwḍen i wakken ad ḥebsen limam-agi, i wakken ad t-ḥawzen, i wakken ad tili lǧumuɛa, d nutni i yuɣal aṣḥab lbidɛa. I d aṣḥab lbidɛa. I iɛeṭṭlen d nutni axaṭer ɛeṭṭlen lǧumuɛa, ferqen inselmen, xedmen lfitan, ata annect-agi yenna-yak wigad-agi d ahl lbidɛa. Ama tamsalt, yenna-d ilaq ad ẓẓallen si deffir n limam-agi, d imusnawen, s lefhama, s cwiya n tmusni, i wakken limam ad yefhem ma yella yeɣleḍ ad d-yuɣal ar deffir, ma yella d lfitna ad txedmeḍ, neɣ ad tgezmeḍ inselmen, neɣ ad tfetneḍ i wigad i d-yusan ad ẓẓallen, xaṣṣatan aṭas i d-yettasen ur ssinen ara, d ijdiden, wigad-agi d ahl lbidɛa f lḥaqiqa, d dinna, ini-asen ihi ẓẓallen si deffir-is, akka i sen-iǧaweb Ccix Lislam Ibn Taymiya di lfatawa-ines timeqqranin lmeɛrufa di tektabin-ines. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ccix. Tura ad negri ɣer gma-tneɣ Farid, tmurt n Kanada, urant-as sslam ddeqs ddeqs. Iseqsa-yi-d ɣef rregmat n irgel, tikwal taswiɛt, ṭṭar, lawan, ussan, tikwal d ddunit, tikwal kada, yerna mbeɛd iseqsa-d lḥadit lqudsi: إن الله هو الدهر. Netta deg-s, lmeɛna-agi, ḥsub, yerna-agi d ayen yuzzel. Tikwal taswiɛt kan, tikwal ad inɛel Rebbi, astaɣfir Llah, taswiɛt ad inɛel Rebbi ddunit, ad inɛel Rebbi. Xelṭen temsal, daraja, ur ẓer ara tura ma yella d taswiɛt i d-ireṣqen, neɣ d taswiɛt i iḥekmen, neɣ. بارك الله فيك الحاج. Tagi, tin, yeɛni, amek i qqaren tagi tura tefreq ɣef sin. Asteqsi-agi tamezwarut, acu d-yenna tcerɛet deg wannect-agi? Tis snat, acu lmeɛna-ines أن الله هو الدهر, ay Rebbi d zzman? Acu lmeɛna-ines? Wakken ad nefhem. Tamezwarut, amek neẓra belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: ur ilaq ad tleɛneḍ. Lleɛna-agi, ad tleɛneḍ yiwen, ad d-tuɣal ar ɣur-k, ur ttleɛn.